Susik, Nyai, bawayah cara dukungan nyambu, Nyai. Nu ngelah méméh, Nyai, kuda umuré? Wayah, mara 15. 15 saja. Nah, lebih. Ada bin sekitar 1 tahun lebih nih. Apa 1 tahun? Mah? Pit 40. Pit 40 pun mikirin ajar-ajar, Nyai, itu. Dengan mah gitu. Man. Coba kenang, Mék. Bang, ya, Mék, ya, ke center nah. Mék, kan kamu peteng-peteng, waluh kamu kadang yang. Oh. Mani lén masuk, kayak ini masuk mani. Nah, kadang, Mék, kadang malam minggu, Mék, ada final jegég bagus, jegég bagus. Mara orang ada jegég bagus, apa final jegég bagus, mara bang. Oh, gitu. Oh. Kamu naik, kamu malah balik, bang tawang ke caranya gitu. Oh. Maksudnya ya tawang caranya, ya kan masuk bet bidan. Ah. Besing maan, Nyai, Nyai, bes bayat, Nyai. Sebelumnya kenang bet kamu. Kenang jam mémék, oh. Ngéké cak kamu, mau balik, Mék. Oh. Final jegég. Iya, Nyai, kamu kalah tanding kan akhir. Kalah, makejang kalah, Nyai, potongan bawah. Jantung ngonjol cara tumor. Dah, dah. Iya serba caca dini. Cek gitu. Kan begitu banget ya mikir. Aduh, Bang. Oh. Panitiané nelpon gaya di. Panitiané. Oh. Teleponnya, Nyai. Padahal bos sing kesau-sautin ben miss call, roh. Kena ati munyi blelengnya miss call. Nah, kang orang ya. Yang penting neket bunyi. Nah, tuh yang penting. Tuh, woi. Kenyal miss call gaya nge-SMS ben sing juari pun, no. Pebedikin ngelinyang nyak langsek kanan. Tuh, SMS ben pantun bingung ya. Oke, oke, pantunnya. Kaya dikenang ya. Hijau-hijau daun kelapa, ikan kering dalam almari. Artinya? Tidak jodoh, tidak apa, yang penting Susi datang kemari, kata. Gaya ti gombal kan. Woi. Ada masih ngangguang panak dongkang cara gini. Udah, bingung. Sing jawab jelek asané. Jawab anakku. SMS itu kayak gitu. Raga harus profesional, ada pantun harus dijawab. Oh, pantun namanya. Bangun. Pang menjawab tuh pantun anaknya. Bingung ya, apa pantun apa angon gitu. Dadi dén buah-buahan, binatang dadi, daun-daunan dadi. Masa binatang dadi? Dadi. Aduh, nah lu mau kenal. Aduh, mau kena. Binatang dadi. Dadi. Nah, jawab sing juari sing nyawab. Iya. Semal ngamah nyuh. Semal ngamah nyuh. Sampi ngamah padang. Artinya? Memang gitu ama-ama. Woi. Konyong belus, Nyai. Awak ini, dén. Pakai kena. Alu ati ngaé pantun ya. Yén pantun tuh ada sampiran, ada artinya itu pantun. Ané kéngkén tuh. Contoh. Oh. Torpedo kapal silem, kapal tongkang muat batu. Wih, ada artinya. Susi bodoh bin selem, kok ombrang lebihan kutu. Tuh pantun adané tuh. Apa pantun? Nyacatin. Berarti pelih, Pak. Pelih. Yén batas cara nyanyi ini gitu ngaé pantun aluh ati. Maksudnya? Berakit-rakit ke hulu, berenang-renang ke tepian. Artinya? Bersakit-sakit dahulu, kalau sakit jangan berenang. Adik. Bang sing nyangetang gelem. Ada enam. Ulang, Nyai. Harus ulang ya. Harus ulang. Aduh, bingung nah apa angon buah dadi koné. Dadi. Buah nah. Buah. Apa dikit yang kalangan arep layak sing bingung, Nyai. Layak dén sok Nyai tuh. Ceng, bemet dan belayak si obak dah. Ulang. Apa angon? Dadi dén. Buah. Salak Karangasem. Dadi salak Karangasem. Dadi. Beli apel ke swalayan. Pilihan nih, pilihan. Oh. Beli salak Karangasem. Begitu? Angon maturan. Adi midah kati beli buah-buahan pada kal maturan, Nyai. Ke peken Badungnya cepok meseret gitu, keranjang, Nyai, man. Beli. Awak ini deh, lo mana neng pantun. Beli. Ulang. Aduh. Pang ati bener. Beli melian. Masa beli? Apa, Ngon? Tadi deh. Coba. Jalan-jalan ke Surabaya. Nah. Jangan lupa membeli pita. Artinya? Jangan lama memandang saya. Hah? Nanti bisa jatuh cinta. Weh. ada demen dia panak konyong kéné. Ada begitu. Pemedikin ya matandang sih. Wih, lekang atiné. Lalu munyi teleponin nih. Amun lemu bodoh tandangané bin agigis. Nya deh, ada deh ngaduk-ngaduk nah. Nya nelpon. Pegang. Nya nelpon. Mémék. Ada yang kal bangké mémékné. Ini ngomong gitu, hargai orang tua nanti. Yang alin. Sesuatu. Ah. Ragat tuh, ragat. Dek langsek dah sini, mari awak ini deh. Eh, grogi ya. Eh, grogi. Panganjali umat sing dadi awak-awak ini raga ngelah keyakinan di Hindu. Oh, grogi. Om Swastiastu. Coba maksudnya grogi. Maksudnya peling orang, Nyai. Yén sesuatu tuh Syahrini ngelah. Oh. Nyai sing magoba Syahrini, magoba Syah Bandar, Nyai. Nah, maklum ya, grogi. Wah, Pak Gubernur nyingakin dén tuh sing juara. Nah. Sombong ati, Nyai. Angel angkat. Om Swastiastu, Mék. Ih, mari mulai. Tiga besar, Mék. Oh. Heeh. Orain méméné tuh bebangga mai, awak berdua jumah di Buleleng pedemang ibané gitu, ah. Juriné nu berunding. Eh, ri minyak GPU, ri Mason, minyak angin tuh damping awak berdua tuh ila-ila jani kesempatan generasi muda jani, Bang, gitu ragu awak berdua, Bang. Cai nelpon. Adi ya, ganggu no, ya ngomong jangan. Oh, Mék. Tiga besar Jembrana, Badung. Tapi Buleleng sing masuk, Mék. Sing masuk konden, konden. Konden. Mungkin tahun depan. Nah. Sing. Nah, Mék, mulih yang, oh. Wih, mani les. Les apa, Nyai? Les mani. Les apa? Mati-matian. Ané kéngkén mati-matian. Ané ngitung-ngitung. Oh, ané ngitung-ngitung kurang-kurangan tuh. Heeh. Oh, matemin adané. Nah, Mék. Makasih, Mék. Om Santi, Santi, Santi. Eh, kontroler deh ya. Oh. Wong lah panak Nyai deh, bersih tuh. Takut itu sih caplok buaya kena sini. Saya gitu orang tua kan harus mengontrol. Ini penggunaan HP memang. Saja panaké ke Denpasar apa sing gitu maksudnya. Oh, artinya ngecek kepastian sih gitu. Ngecek kepastian, selamat apa sing panaké gitu. Ya, nak magoba cara Nyai liunan juga madakang sing selamat, nah. Ah, oke, dia bersenap tinggalin Nyai. Masih sambil menunggu Bapak Ibu juri berunding ya. Iya. Cek ada juara satu tuh. Nah, udah. Oke deh balik. Kang Ayah nih. Ayah lu. Oke tuh.